Shalom menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Selamat pagi ke kita semua. Puji Tuhan menyadi kita ulih gempuru pagi tu. Kita ulih begulai. Kita ke muji nyembah Tuhan. Amin. Aram kita datai ngagai penatai Tuhan pagi tu. Kita datai ngagai hadirat Tuhan besampi kita. Haleluya Jesus sikaralaba korobo sandarala uralaba sidiri andaralaba sukadaralaba Ushiri andaralaba siri syaralaba Tuhan kami datai ngagai mulia nuan pagi tu. Kami deka muji nuan, kami deka nyembah nuan Tuhan. Tu meh ati kami, tu meh semengat kami Tuhan. Kami deka datai ngagai nuan Tuhan. Tuhan Jesus ti disembah kami nadai petara bukai kelimpah ari nuan. Tuhan nuan meh ti besai, nuan meh ti patut dipuji, nuan meh ti patut disembah. Terima kasih Tuhan. Kami nyerahka tiap iku kami dini-dini aja endur kami kami besampi. Awak ke hadirat nuan, awak ke penatai mulia nuan Tuhan. Di tengah-tengah kami ngelawa kami pagi tu. Dini-dini aja endur kami Tuhan kami besampi. Awak ke kami mengalami nuan. Awak ke kami Tuhan ngasai ke berkat nuan. Kami ngasai ke penatai nuan dalam pengidup kami pagi tu. Terima kasih Jesus, kami nyerahka ati kami, kuduska kami enggau darah Jesus Kristus. Kami ngaku semua penyalah kami di mua Nuan. Tang kami datai Tuhan, enggau ati ti ngasi, enggau ati ti bendar, kami ka muji Nuan. Terima kasih Jesus, di dalam nama Jesus kami udah besampi. Amin. Amin. Haleluya. Aram pagi tu kita nyembah Tuhan, kita meri haleluya ngagai Tuhan, kita meri puji kita ngagai Tuhan. Amin. Nyalai enggau lagu Puji Haleluya. Tempiak ke jari kita menyadi. Kita madah puji haleluya kemesai ke nama Jesus kita. Haleluya. Amin. Puji haleluya. Puji haleluya. Puji haleluya. Kemesai ke nama ya. Sekali baru puji haleluya. Puji haleluya. Puji haleluya. Puji haleluya. Kemesai ke nama ya. Am kita sama muji. Am kita sama muji. Ngemesai ke nama ya. Iya nyadi pengambu pengidup ti teguh. Iya ti ngelepas kitai, Iya ngelepas kitai ari semua dosa. Am sama nyembah Iya belama-lama ya. Puji aleluya. Puji aleluya. Puji aleluya. Puji aleluya. Besai ke nama Iya. Puji Alleluia, puji Alleluia, puji Alleluia, Iya udah nyadi Raja. Lebuh Iya datai mai pengelantang ngagai orang ti arap bulih idup meruan. Apai di serega, Apai di serega, kudus nama Nuan, perintah Nuan tegap datai ke belama ya. Sekali baru puji haleluya. Puji haleluya. Puji haleluya. Puji haleluya. Kemesai ke nama ya. Puji haleluya sekali baru. Puji haleluya. Puji haleluya. Puji haleluya. Iya udah nyadi raja. Iya udah nyadi raja. Iya udah nyadi raja. Haleluya. Jesus kitai udah nyadi raja. Amin. Nya alai pagi tu aram kitai minta Tuhan ngempungka ati kitai dalam pengerindu kitai deka muji Tuhan. Amin. Aram menyadi kitai madah gempungka meh ati kami Tuhan. Pun keme ati kami ti ka muji enggau nyembah Oh Jesus Tuhan enggau Raja ku. Tanggam keme Tanggam keme tali kasih ba tengah kami semua Oh Jesus Tuhan enggau Raja ku. Sekali baru gempung keme Gempung keme ati kami ti ka muji enggau nyembah Oh Jesus Tuhan enggau Raja ku. Rapit keme tali kasih ba tengah kami semua Oh Jesus Tuhan enggau Raja ku. Arap kitai bepegai jari. Bepegai jari saup ba pengasih. Bepegai jari saup ba pengarap. Bisi pengerindu di antara kami. Ruang bilik raban Allah Taala. Buang kene ati kami ti ka muji enggau nyembah Oh Jesus Tuhan enggau Raja ku. Rapit kene tali kasih ba tengah kami semua Oh Jesus Tuhan enggau Raja ku. Bepegai jari saum ba pengarap. Bepegai jari saum ba pengasih. Bisi pengerindu ba tengah kami Ruang bilik raban Allah Taala Bepegai jari saum ba pengasih Bepegai jari saum ba pengarap Bisi pengerindu di antara kami Ruang bilik raban Allah Taala Ruang bilik raban Allah Taala Ruang bilik raban Allah Taala Ruang bilik raban Allah Taala. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Nuan meh Tuhan kami, Nuan meh Raja kami. Haleluya. Terima kasih Jesus. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Ketegal nuan udah ngempung ke kami pagi tu datai ngagai nuan. Nya alai Tuhan, kami deka ngangkat ke jari kami, kami deka meri terima kasih kami ngagai nuan. Terima kasih Jesus. Aram kitai ngangkat ke jari kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Jariku diangkat Mulut aku muji Ati meri terima kasih Aku muji Tuhan Jariku diangkat Mulut aku muji Ati meri terima kasih Aku muji Tuhan Aku muji Nuan Tuhan kami muji Nuan Aku muji Nuan Ati penuh pengerindu Aku muji Nuan Jariku diangkat Aram kita ngangkat ke jari kita menyadi Mulut aku muji Ati meri terima kasih Aku muji Nuan Aku muji Nuan Tuhan kami muji Nuan kami nyembah Nuan Aku muji Nuan Ati meri terima kasih Aku muji Nuan Aram kita muji Tuhan ngangkat ke jari kita Aku muji Nuan Aku muji Nuan Ati meri terima. Ku muji Nuan. Ati menuh pengerindu Aku muji Nuan. Aku muji Nuan. Haleluya Tuhan Jesus. Kami ka muji Nuan, kami ka nyembah Nuan Tuhan. Oh haleluya, kami ngangkat ke jari kami ngagai Nuan Tuhan. Laban kami ngai nyembah petara bukai tang semina Nuan siku aja. Laban kami percaya Nuan meh Kristus, Nuan meh Tuhan. Nuan meh Tuhan ti ulih ngerai ke kami. Nuan meh Tuhan ti ulih nyumat ke kami Jesus. Jesus mulia Nuan ngerai ke atiku. Jesus mulia Nuan ngubah pengidupku. Jesus mulia Nuan. Jesus mulia Nuan ngerai ke atiku. Jesus mulia Nuan. Jesus mulia Nuan ngubah pengidupku. Semua puji kami beri ngagai Nuan Jesus. Semua panjung puji ngagai Nuan. Nuan datai dalam hidupku Ngau diatu ku besugang di mua Nuan Tuhan. Ka muji Nuan, ka nyembah Nuan Jesus ku nyembah Nuan. Jesus mulia Nuan ngerai ke atiku. Jesus mulia Nuan ngubah pengidup kami, ngubah pengidupku. Semua panjung puji ngagai Nuan. Nuan datai dalam hidupku Ngau diatu ku datai besugang ba mua Nuan. Ka nyembah Nuan, ka muji Nuan Jesus ku nyembah Nuan. Angkat ke nyawa kitai. Semua panjung puji ngagai Nuan. Nuan datai dalam hidupku Ngau diatu ku datai besugang di mua Nuan. Ka nyembah Nuan, ka muji Nuan Jesus ku nyembah Nuan. Jesus ku ka nyembah Nuan. Jesus ku ka nyembah Nuan. Haleluya, ralabasharara. Oh Jesus, kami nyembah Nuan, kami muji Nuan. Oh ralabashikadaralayate, oh ralabamamamayande, shara. Ikiataramayande. Ralama Guru lobo sekere Ralaba mama mama mama. Oh, Ralama mama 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 ya Ralaba sikaralaba. Kami muji Nuan, kami nyembah Nuan. Oh semua puji, semua sembah ngagai Nuan. Semua panjung puji ngagai Nuan. Nuan datai dalam hidupku Ngau datu Ku datai besugang di mua Nuan. Ka muji Nuan, ka nyembah Nuan. Jesus ku nyembah Nuan. Jesus ku ka nyembah Nuan. Jesus ku ka nyembah Nuan. Haleluya Jesus. Kami ka nyembah Nuan. Tuhan semua puji enggau sembah kami pagi tu. Kami beri ngagai Nuan ti berkuasa. Kami beri ngagai Nuan ti pemadu tinggi. Laban Nuan meh Tuhan ti layak disembah kami. Nya alai pagi tu Tuhan kami enggai nyembah utai bukai tang kami ka nyembah Nuan siku aja Tuhan. Awakka nama Nuan dimuliaka ditinggika dalam pengidup kami. Tuhan kami nyerahka puji tu, sembah tu mina ngagai Nuan siku aja. Pia mega Tuhan lebuh kami ke ninga jaku Nuan, awakka Nuan ngirika Roh Kudus Nuan dalam pengidup kami. Awakka pengidup kami semampai deka lelengau ke Nuan, semampai deka aus, semampai deka rindu ke Nuan. Terima kasih Jesus. Kami nyerahka puji sembah kami ngagai jari Nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amin. Haleluya. Aram kitai mending ke jaku Tuhan sereta nyerahka pemeri kitai ngagai jari Tuhan awakka semua nya kena meri mulia ngagai Tuhan. Shalom. Shalom menyadi dalam nama Tuhan Jesus. Selamat pagi ngagai semua bala kitai baka ke pagi tu. Puji Tuhan kitai ulih betemu baru ba gempuru kitai nengah online tu. Nyadi ngambi kitai sama bela nemu taja pen bisi gerija udah dibuka tang gerija kitai empai agi dibuka nya alai kitai terus uhh gempuru kitai neruska gempuru kitai enggau online ke baka tu. Nyadi dalam Tuhan. Kitai amat beterima kasih ngagai Allah Taala. Nama kebuah? Laban Iya agi ulih meri kitai pengidup. Iya agi meri kitai peluang endur kitai ngasaika berekat Iya di dunya tu. Ngasaika pemanah utai ti digaga Tuhan ngagai kitai sepemanjai minggu tu. Nya alai kitai patut meri terima kasih ngagai Tuhan kelebih agi ba enam hari ti bekereja lalu hari ti ke ke. Ketujuh, endur kitai belelak, iya nya endur kitai nyembah enggau muji Tuhan menyadi. Nya alai pagi tu, aram kitai datai ngagai Iya. Aram kitai datai ngagai kaki Jesus. Kitai deka ningaka ari ajar Tuhan Jesus, ari ajar Tuhan. pasal utai ti kedeka Iya ngagai pengidup kitai. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus, aku pechaya kita semua sama diberekat kelebih agi enggau renungan ke udah di anjung aku ba uhh ba WhatsApp group gerija kitai. Aku arap kita ninga nya lalu aku mega arap awak ke nyadika peransang kitai. Awakka kitai terus ngasika perintah Tuhan ngagai nembiak Iya, iya nya ngagai kitai semua. Awakka kitai enda nyembah petara bukai. Amin. Awakka kitai tadi enda limpang ari jalai Tuhan, enda limpang ari ajar Tuhan. Nya alai ke pagi tu menyadi, aku deka nyambung ke enggau jaku Tuhan ke dibai aku ba minggu nyin kemari ba siri ti kesatu. Jadi ngambika kitai semua sama nemu, kitai bisi siri satu nyadi tu siri kedua. Nyadi enti kita empai ninga siri satu nyin aku arap kita meda baru au ngagai siri ke satu nyin laban utai tu penting menyadi ditemu kitai ngambika kitai enda senang ditipu enda senang ditesatka orang di luar din laban mayuh ajar ke sehari tu menyadi ha. Baka ke ajar nya manah, baka ke ajar nya ari Bup Kudus. Tang menyadi, enti kitai enda behati-hati, mayuh di luar din nyaruk. Nemu kitai nyaruk, iya nya tadi belakun baka Kristus. Tang sebenar ke bendar iya nya munsuh Kristus, nya anti Kristus. Nya alai ke pagi tu aku mai kitai ba siri ti kedua anti Kristus. Nyadi minggu nya suba kitai udah meda ba bup Matthew pasal Jesus ke madahka murid iya bisi siku orang deka datai, bisi nabi palsu enggau ngasuh kitai nya tadi anang arap, anang jampat arap ke utai lebuh orang madah nyin Kristus, nyin Kristus laban Kristus udah datai ngagai kitai. Nya alai ba anti Kristus ti kedua tu menyadi kitai deka meda dalam bup 1 John 2 ayat 18 ngagai 28. 1 John bab kedua ayat 18 ngagai 28. Kita meda surat ti ditulis John tu. Jadi surat tu nyebut pasal munsuh Kristus tauka dalam jaku antikris, antikristus. Jadi jaku ketiban tu munsuh Kristus. Jadi kita meda aram kita sama muka Bup Kudus, kita macha ari Bup Kudus kita. Aram kita sama macha. Anak, tu meh pengujung dunya. Munyi ti udah didinga kita, munsuh Kristus deka datai. Nya alai diatu, mayuh munsuh Kristus udah datai. Nya meh jalai kitai nemu pengujung dunya udah datai. Sida pansut ari bala kitai, tang sida ukai raban kitai. Laban enti sida raban kitai, sida tentu agi meruan begulai enggau kitai. Tang lebuh sida pansut ari bala kitai, nya nyata ke nya nyata nunjukka sida ukai raban kitai. Tang kita udah ditata Iya ti Kudus, lalu semua kita bisi penemu. Aku nulis ngagai kita, ukai laban kita enda nemu pemendar, tang laban kita nemu pemendar, lalu kita nemu nadai pemula kala datai ari pemendar. Sapa orang ke bula? Orang ke bula nya orang ke ngumbai Jesus nya ukai Kristus. Nya meh munsuh Kristus, orang ke besangkalka Apai enggau Anak. Nadai orang ke besangkalka Anak bisi Apai dalam iya. Barang sapa ngaku Anak, bisi Apai dalam iya. Awakka utai ti didinga kita kenyau ari pun meruan dalam kita. Enti utai ti didinga kita kenyau ari pun meruan dalam kita, kita deka meruan dalam Anak enggau dalam Apai. Tu utai ti udah disemayaka Iya ngagai kitai, pengidup ti meruan belama iya. Aku nulis ke tu ngagai kita pasal orang ke deka nipu kita. Tang ba pasal kita empu, Roh ti udah diterima kita ari Iya meruan dalam kita. Nya alai, kita enda begunaka orang ngajar kita, laban Roh Iya ngajar kita semua utai, lalu ajar Iya endang amat, ukai utai ti bula. Nya alai munyi ti udah diajar ngagai kitai, awakka kita meruan dalam Iya. Nya alai anak. Meruan dalam Iya, ngambika lebuh Iya dipandangka, kita deka kempang ati lalu enda malu bediri di mua Iya lebuh Iya datai. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti di serega Tuhan Jesus Kristus, terima kasih ke penyaum Roh Kudus. Kami besampi Tuhan pagi tu lebuh kami merati ke jaku Nuan, kami besampi Apai, awakka Nuan meri kami penemu, meri kami pemereti, awakka kami Tuhan ulih mereti ke jaku Nuan. Awakka kami Tuhan ulih nyadi nembiak Nuan ti bepenemu, ti bepenemu dalam enda mudah ditipu, enda mudah dikelakar bala munsuh Kristus. Nya alai Tuhan telenga ke ati kami, telenga ke runding kami, awakka kami meruan dalam Nuan. Terima kasih Tuhan, aku nyerahka diri empu ke mai jaku Nuan ajar pagi tu. Iri aku enggau kuasa Roh Kudus Nuan, awakka aku bejaku ukai nitihka peneka aku, tang Tuhan nitihka pemendar jaku Nuan. Terima kasih Jesus, dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan ti pengelepas kami, kami udah besampi. Amin. Nyadi, menyadi dalam Tuhan, semina bup surat John ti nyebut pasal anti-Kristus tauka munsuh Kristus. Enti kita meda ba tajuk ba ayat ke-18 nya, iya ke chelum nya, enti meda Bup Kudus, jaku tangkan pasal munsuh Kristus. Nyadi tu tadi tangkan ngagai jemaat tauka nembiak gerija rambau John lalu ngagai kitai ke sehari tu, iya nya tangkan pasal munsuh Kristus. Nama kebuah aku mai ajar pasal anti-Kristus tu menyadi? Laban enda mayuh kitai bansa tauka gerija kitai Iban ngajar pasal munsuh Kristus. Tang enti kitai meda dalam uhh nama ku kitai nya dalam internet ke diatu, ke sehari tu tauka dalam WhatsApp mayuh berita ti ngerekai tauka artikel-artikel ti ngerekai madahka pasal anti-Kristus, madahka chip, madahka vaksin tu anti-Kristus enggau mayuh macham ke agi. Lalu dia tadi bisi mega orang nyebut, oh sanu tu anti-Kristus, inya anti-Kristus. Menyadi dalam Tuhan. Jadi pagi tu aram kitai mansik Bup Kudus ngambika kitai bisi penemu pasal anti-Kristus, ngambika kitai enda sengapa rembang, ngambika kitai tadi enda mudah ditesatka orang lebuh orang nganjung utai macham-macham ngagai kitai. Kitai meda nama utai ti dipadahka Bup Kudus ngagai kitai. Nya alai ba siri anti-Kristus iya ke ka dibai aku diajar aku ngagai kitai semua. Nyadi tu deka mayuh au dalam sebulan, dalam empat siri, empat minggu mungkin engka tauka lebih agi ari nya. Nyadi nya alai menyadi Tuhan awak kitai nelengaka ati kitai, muka ati kitai nerima pemendar tu ari Tuhan. Nama utai ti dikumbai munsuh Kristus? Lalu sapa orang ti dikumbai musuh Kristus? Nyadi ba minggu nyin suba aku udah nyebut sapa lalu baka ni kitai nyeliahka diri ari anti-Kristus. Nama tu nitihka dipadahka ba bup Matthew. Tang pagi tu aku mai kitai nama utai ti dipadahka John ba dalam surat iya ba 1 John 2 ayat 18 ngagai 28 tu. Sapa munsuh Kristus? Sapa munsuh Kristus iya nya anti-Kristus ti deka datai. Enti kitai beratika jaku Tuhan tu, Pia mega dalam bup Pemandang, ila kitai meda dalam bup Pemandang, tang ke sehari tu aku mai kitai semina dalam John. Nyadi bisi siku, tau bisi siku ke deka datai. Nyadi menyadi dalam Tuhan, kitai beratika baru jaku John. Ba mula iya dalam ayat 18 iya madah anak. Nyadi iya madah kitai tu anak. Ras nama tu murid Jesus ke nyebut uh, nama tu John tu tadi nulis ngagai kitai anak ku iya. Tu meh pengujung dunya. Iya madah ke kitai tu meh pengujung dunya. Lalu kemaya pengujung dunya? Suba maya John ke nulis surat tu iya udah madah tu meh pengujung dunya. Kati kitai diatu? Lalu kitai berunding, oh ari suba pengujung dunya akhir zaman. Tang lalu ga Jesus enda datai. Lama amat udah lalu ga Jesus empai datai. Menyadi, nama utai ti uji dipadah John ngagai kitai ngambika kitai selalu nyikap diri. Awakka kitai enda telunga-lunga. Awakka kitai tadi semampai besiap sedia. Anang tadi laban ku kitai, oh kemaya kitai nemu oh agi lama Jesus ka datai. Lalu kitai nama telunga-lunga. Menyadi, penatai Jesus kemaya nya ukai utai ti penting, ukai utai ti beguna. ngagai kitai. Laban enti kitai majak berunding kemaya Jesus datai, kemaya Jesus datai, ujung-ujung kitai telunga, oh agi lama Jesus empai datai, agi lama kitai enu ngereja pengawa bukai, kitai limpang ari Tuhan, kitai ninggalka Tuhan. Menyadi. Nama utai ti nguji dipadahka ngagai kitai, awakka kitai semampai besiap sedia. Nya meh pengadang kitai orang Kristian, Tuhan Jesus deka datai baru. Tang enda nemu kemaya penatai Jesus baka penchuri. Lalu pengujung dunya nya sebarang maya. Nya alai kitai enda tau enda beati-ati. Laban nama kebuah? Laban ba ngelingi kitai mega engka diatu pengujung dunya. Nya alai kitai enda tau enda nyediaka diri. Enda tau enda selalu sedia. Semampai udah ready, ku jaku orang putih. Always be ready for the second coming of Jesus Christ tauka untuk pengujung dunya. Enda ngira pengujung dunya nya suba tauka diatu tang iya ke utai ti beguna iya nya kitai semampai sedia. Nyadi meri tu meh pengujung dunya. Munyi ti udah didinga kita munsuh Kristus deka datai. Nyadi menyadi dalam Tuhan. Enti kitai meda ditu dalam ayat ke-18 iya dua kali nyebut munsuh Kristus. Nya alai diatu Ku iya mula iya madah munsuh Kristus deka datai. Udah nya nya alai diatu ba ayat 18 mayuh munsuh Kristus udah datai. Nyadi ba dalam ayat tu tadi kitai udah berati bisi dua bengkah bisi dua iku anti-Kristus ti disebut John. Iya kesatu iya nya siku deka datai. Lalu kedua nya tadi nya alai diatu mayuh. Ni parati ke kitai jako ditu mayuh munsuh Kristus nama udah datai. Nya alai diatu enti suba John udah nyebut mayuh udah diatu pen mayuh. John ukai semina nyebut pasal iya ke ka datai aja tang ke diatu. Diatu ba zaman kitai 2021, 2022 ke ka datai udah mayuh anti-Kristus. Enti suba udah mayuh, diatu mayuh agi menyadi. Nya alai kitai enda tau enda nama ku aku tadi mula pun bejaga-jaga. Kitai enda tau enda beati-ati laban pengujung dunya udah semak. Nyadi ba pengujung dunya menyadi tauka ila tauka diatu tauka suba enda ngira kitai mesti nyikap diri empu enggau penemu. Penemu nama? Penemu pasal Tuhan. Keni kitai ngelala Tuhan? Ari jaku Tuhan. Amen. Munyi ke suah disebut aku enggai kitai. Nyadi ditu ba Pemandang mega nyebut pasal anti-Kristus ke deka datai. Nyadi ba Pemandang 13 bisi siku orang deka datai. Nyadi nya bisi singular enti jaku Gerika. Enti kitai beratika bahasa asli, jaku asal ari Bup Kudus dalam jaku Greek, Yunani tauka Gerika nya tadi nyebut pasal siku. Bisi siku lelaki, au, lelaki ke deka nyadi anti-Kristus. Nyadi iya nya ila deka disembah orang. Iya nya tadi munsuh Kristus. Au, kitai deka meda nya ba Pemandang 13 ba minggu-minggu ke deka datai. Nyadi diatu mega mayuh orang ngumbai, oh pemimpin agama nya nabi. Nabi pengarap orang nya, au nibuh aku nyebut, nabi pengarap orang nya tadi anti-Kristus. Tauka orang pemimpin nya, presiden nya nyadika anti-Kristus. Siku nya, oh, tauka presiden Amerika anti-Kristus. Nyadi dalam Tuhan. Enti kitai berati, ila kitai meda au ba bup Pemandang sapa ke anti-Kristus ko Bup Kudus maya nya. Nyadi sehari tu kitai enda nemu au kitai uhh laban jaku Tuhan tu iya bisi nya iya ke jemah ila tauka udah nyadi. Tang kitai patut nyikap diri iya nya bisi anti-Kristus ke deka datai. Lalu sapa orang nya ulih dipeda kitai ba Bup Kudus. Nama pengawa iya, nama kereja iya, nama ciri-ciri iya, nama karakter iya, nama personaliti iya, nya deka ditemu kitai. Tang menyadi semua, ukai iya bedau datai, tang deka datai. Iya deka datai enda temu kemaya antikristus nya. Tang menyadi, kitai mesti bejaga-jaga. Selalu bejaga-jaga anang telunga-lunga. Munyi ku aku ari pun tadi anang telunga-lunga. Oh, maya Jesus madah, oh nyin orang madah nyin Kristus, peda nyin iya, ditu iya. Nama ku Jesus? Anang arap ke nya. Au, anang arap ke nya, anang mudah arap. Bejaga meh kitai laban mayuh orang deka ngena nama aku, ko Jesus. Nya alai menyadi, anti-Kristus ke deka datai. Nya meh salah siku anti-Kristus. Tang kitai enda nemu sapa iya. Tang kitai nemu baka ni gaya anti-Kristus nya. Anti-Kristus ti kedua, enti kitai beratika dalam bup 1 John 2 tu tadi, Iya nya ba ayat ke-19. Sida pansut ari bala kitai. Ari ni? Ari bala kitai. Nyadi anti-Kristus menyadi pansut ari antara kitai. Kedua, anti-Kristus ba antara kitai. Ba antara orang Kristian. Nya alai nuan ulih nyadi anti-Kristus. Aku ulih nyadi anti-Kristus. Baik ke pemimpin gerija, baik ke nembiak Tuhan ke bukai ulih nyadi anti-Kristus. Tang ukai tang dia tadi John madah ga sida pansut ari bala kitai tang sida ukai raban kitai. Nama kebuah iya ngumbai sida iya ari raban kitai tang ukai reti sida raban kitai. Reti nya tadi orang Kristian ti ninggalka Tuhan Jesus, ti enda arapka Tuhan Jesus agi, ti enggai arapka Jesus, ninggalka Tuhan nya dikumbai antikristus. Nyadi sapa orang ke ninggalka Tuhan, nya alai ko bah aku sebedau tu anang ninggalka Tuhan Jesus. Nyadi lebuh nuan ninggalka Tuhan Jesus, reti nya nuan anti-Kristus. Nah, kati ko kitai sehari tu agi kenda kitai arap ke Jesus. Tang lebuh kitai orang Kristian ti enggai arap ke Jesus agi pansut ari pengarap iya, iya dikumbai anti-Kristus. Nya alai mayuh anti-Kristus tu, ko John, mayuh munsuh Kristus udah datai. Enti nuan bisi runding sehari tu ninggalka Tuhan, menyadi nuan deka nyadi anti-Kristus laban nuan munsuh Kristus. Nuan enggai agi arapka Jesus, nuan nyangkal Jesus, nuan ninggalka Jesus. Reti nya nuan anti-Kristus. Nya alai nibuh kitai tu tadi ngiga oh sapa anti-Kristus? Oh ni anti-Kristus. Anti-Kristus mega ba antara kitai. Nya alai kitai enda tau enda beati ati. Nya alai kitai enda tau enda ngenan ke pengarap kitai nyadi orang Kristian. Nyadi orang ti arap ke Jesus. Pengarap kitai nya anang mantul. Laban lebuh kitai ninggalka Tuhan Jesus, kitai nyadi munsuh Kristus. Lebuh kitai nyadi munsuh Kristus, kitai enda diterima dalam Perintah Allah Taala. Kitai enda diterima ba dalam begulai enggau Allah Taala. Kitai enda ulih tama dalam penampak nya. Pengidup ti meruan nya, pengidup ti penuh enggau berekat di dunya enggau di serega. Kitai enda ulih. Kitai deka lenyau pengidup nya lebuh kitai ninggalka Tuhan Jesus. Laban kitai udah nyadi munsuh Kristus. Nama reti munsuh Kristus? Reti nya tadi orang ke belaban enggau Tuhan, orang ke deka beperang enggau Tuhan. Orang ti enggai begunaka Tuhan. Reti nya orang ti enggai nulak Jesus, enda arapka Jesus. Nya meh orang ke nyadi antikristus. Nya alai antikristus ulih datai ari raban kitai empu, raban gerija empu. Pia mega, mungkin kitai sehari tu di gerija, tang ati kitai, runding kitai, nama kitai agi Kristian, tang ulah kitai enda nitih utai ti ko Kristus. Nya mega anti-Kristus menyadi. Pendiau kitai, pengidup kitai enda baka Kristus. Tubuh aja di gerija. Tang ati kitai, runding kitai ke bukai. Lebuh kitai ninga khotbah, runding kitai ke bukai. Lebuh kitai muji Tuhan, runding kitai ke bukai. Kitai ngenang tu, kitai ngenang nya. Nya mega antikristus. Taja pen nuan di gerija sehari tu. Taja pen nuan orang ti melayani tang enti ati nuan enda arap ke Tuhan, enti pengarap nuan enda arap ke Jesus, nuan mega nyadi munsuh Kristus. Reti nya nuan enda beguna ke Jesus. Tang gaya nuan baka ke orang ke semaya. Nuan datai ke gerija. Nuan meri pemeri tang ati nuan nadai untuk Kristus. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Kitai enda tau enda nyadi baka Kristus. Laban enti kitai enda nyadi baka Kristus, reti kitai baka anti-Kristus. Taja pen enda pansut ari gerija, taja pen iya agi meruan sembahyang dia, tang perati ka ati kitai, pengarap kitai. Nya alai perintah Tuhan nyebut ngagai kitai, rindu ka Allah Taala nuan enggau pengambis ati nuan, semengat, runding enggau pengering. Amen. Amen nyadi. Aram kita nyadi lebih agi baka Jesus. I want to be more like Jesus. Aku ka nyadi lebih agi baka Jesus. Taja pun kita enda ulih sesempurna Yesus, tang pengingin ati kita, kita semampai deka nitih ke Jesus. Kita semampai deka neladan Jesus dalam pengidup kita. Amen. Ngambi ke nya tadi nyadi ke peransang kitai. Ngambika kitai terus deka nunda pengidup Jesus ke nunda ke peneka Apai di serega. Amen. Lalu baka ni kitai tadi nemu sapa kitai? Kitai mansik diri empu. Sehari tu aku mai kitai sama mansik diri empu. Au ngechik kitai empu menyelidiki hati kitai. Kati ko kitai, kati pengarap kitai, kati pengawa kitai, kati kereja kitai. Udah ke enda kitai ngereja ke utai ti kedeka Tuhan. Udah bisi ke enda kitai ngereja maya kitai bekereja, maya kitai di sekula, maya kitai ba endur ba dini-dini bisi ke enda kitai tu tadi arap ke Tuhan. Bisi ke enda kitai tu mai mulia ke Tuhan. Bisi kena kitai besangkal ngagai Tuhan. Anang ba maya ba raban Kristian, oh kitai madah kitai orang orang arap. Tang lebuh kitai begulai enggau orang bukai, kitai nadai mai Jesus dalam pengidup kitai. Kitai ninggalka Jesus, kitai menyangkal Yesus. Nyadi antikristus. Orang ti pansut ari Tuhan. Orang ti pansut ari peneka Tuhan. Orang ti pansut ari perintah Tuhan. Orang ti pansut ari pengarap iya ke Tuhan Jesus. Nya alai menyadi dalam Tuhan, antikristus ba antara kita. Nya alai kitai enda tau enda anang fokus, oh sapa antikristus ke deka datai, ke deka merintah. Sapa 666 nya? Anang berunding ke nya tang berunding ke diri empu dulu. Adakah Bisi kena nuan nguaku. Kati ku aku, aku tu munsuh Kristus tauka enda? Aku tu orang ti nitihka Jesus tauka enda? Aku orang ti amat-amat arapka Jesus tauka enda? Menyadi, ingat, antikristus ulih datai ari kitai semua. Amin. Nya alai aram kitai terus mansang ke mua ngiga Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu ketiga, munsuh Kristus. Nama karakter sapa ti dikumbai munsuh Kristus? Munsuh Kristus nya orang ti bula. Ketiga, munsuh Kristus nya orang ke bula. Ba ayat ke-20. Tang kita udah ditata Iya ti kudus, lalu semua kita bisi penemu. Nyadi semua kitai ke arapka Jesus udah ditata, udah diurapi enggau Roh Kudus. Au, Iya ti kudus, Iya ti pemendar. Iya nya sapa? Iya nya Allah Taala. Iya nya Jesus. Nyadi Iya nata kitai semua. Nyadi kitai semua tu ti arapka Iya udah diirika Roh Kudus. Kitai ngembuan penemu pasal Allah Taala. Kitai ngembuan penemu pasal Tuhan Jesus. Orang ti bepenemu orang ti udah ditata iya. Orang ti bepenemu iya nya orang ke ngelala iya, ke ngelala pemendar. Sapa ngelala Tuhan, iya ngelala pemendar. Sapa nemu nama tu sapa ke ngiga pemendar, iya nya ngiga Tuhan, iya deka tetemuka Tuhan. Lalu iya deka tetemuka pemendar. Lalu ku iya dalam pemendar nadai pemula. Nah, siti ari bagi Karakter, sifat antikristus, munsuh Kristus nya orang ke bula. Laban dalam Tuhan, lebuh kitai ngelala Tuhan, kitai udah diiri Tuhan, kitai bisi penemu. Penemu nya iya nya pasal Allah Taala. Nyadi penemu pasal Allah Taala iya nya pemendar. Pemendar deka ngelepaska nuan enggau aku. Nyadi pemendar nya bisi dalam Tuhan. Nyadi lebuh nuan udah ditata, lebuh Roh Kudus udah diirika ngagai nuan, nuan bisi penemu pasal Allah Taala. Nyadi menyadi dalam Tuhan, pemula nya siti ari sifat antikristus. Nya alai ke pagi tu aku mega ngajar kitai semua, aram kitai sama belajar buai batu pemula kitai. Au bisi cherita dulu kelia, au nyadi sida tu deka badu bula. Ku iya, Oh apai, aku tu ka badu bula. Ku iya, aram muai batu pemula. Tebuai batu pemula ke ujung bilik tikau ke ke belakang. Batu pemula lekat bemadai bemban enda enda jauh bula baru. Udi kitai tunu batu pemula badu bula. Nya cherita au cherita gaga orang pengamat enggau penda aku enda nemu tang nya cherita digaga orang uhh kala ditusi orang ngagai aku. Nya alai menyadi buai pemula kitai. Nama kebuah? Laban orang ke bula tu tadi selalu iya munsuh Kristus. Laban anti Kristus tu anti Kristus iya nya orang ti bula. Iya bula deka nesatka kitai. Nya alai kitai enda tau ngembuan pemula tu. Laban pemula tu menyadi ukai datai ari Tuhan. Laban ti nuan amat ngelala Tuhan, Nuan nemu pemendar, lalu pemendar enda kala bula. Nah, nyadi lebuh nuan agi bula, udah ke enda nuan tu nya amat-amat udah nyadi orang ke arap? Enti nuan agi bula ga, udah semayang lama tang agi ga bula, menyadi pansik diri dulu. Ngesal ati, Tuhan aku enggai agi bula. Tuhan ampunka aku lebuh aku bula. Tuhan ajar aku awak aku nyebut utai ti bendar. Tadi mayuh kitai ke sehari tu bula kena idup. Enda ngawa bula nya sekali sekala. Ukai enda tau ke mula ku jaku kitai. Kadang-kadang kitai bula, kitai besaksi bula. Kitai nama nya besaksi bula ketegal kitai ka lari ari tanggungjawab, kitai deka nyelamatka diri empu, kitai ngiga alasan, kitai bula ke pastor kitai, kitai bula ke apai indai kitai laban kitai ka lipak enggau kaban, kitai madah oh indai aku bisi pengawa ka enggau kaban aku. Tang udah nya udah nya tadi kitai lipak nyadi dalam Tuhan. Pemula, amat iya kadang-kadang kena nyelamatka nuan enggau aku, tang bula tetap bula. Bula nya dosa. Au terang Tuhan madah, dalam sepuluh perintah Allah Taala, salah siti nya anang besaksi bula. Laban bula tu endang sigi pengawa ari Sitan. Ti kitai meda dalam ba uhh nama tu ba penumbuh dunya. Lebuh Awa, iya dikemulaka Sitan. Iya dikemulaka Sitan enggau jaku bula iya, jaku tarit iya. Nya alai menyadi, bula tu endang amat uhh tau nganu kitai. Bula tu bahaya. Taja ke kitai bula sekali, kadang-kadang orang ngaga kesaksian ke bula. Oh ngambi iya tadi oh dipuji orang. Tang ukai iya ngempu puji, ukai Tuhan ngempu puji iya. Tang iya nguna ke nama Tuhan kena iya bula. Oh jaku Tuhan madah ngagai aku tang iya bula. Nyadi dalam Tuhan aram kitai sama ninggalka pengidup kitai ti udu ka bula. Buai. Pemula dalam pengidup kitai. Aram kitai ngesal ati ti sema kitai. Ukai ti sema kitai bisi ngemulaka apai indai kitai, kitai ngemulaka kaban belayan kitai, kitai ngemulaka orang bukai. Ketegal kitai deka uhh nama nya nyelamatka diri empu. Buai batu pemula kitai menyadi aram kitai belajar laban anti Kristus, munsuh Kristus salah siti nya tadi iya nya orang ti bula. Sapa orang ke bula nya? Nyadi keempat anti Kristus mega iya nya orang ti besangkalka Jesus. Orang ti besangkalka Jesus dalam ayat ke 22. Sapa orang ke bula? Perati kita ditu, tadi aku madah munsuh Kristus nya orang ke bula. Sapa orang ke bula? Orang ke bula nya orang ke ngumbai Jesus nya ukai Kristus. Terang John madah ngagai kitai. Orang ke bula nya nama? Orang ke ngumbai Jesus nya ukai Kristus. Nyadi saritu di luar din mayuh orang nyangkal Jesus. Mayuh orang tadi Nulak pasal Jesus nya Tuhan. Mayuh ajar ke ngumbai diri ari gerija. Ti kitai meda di luar din, sida iya nginjil madah ko kami tu ari raban gerija. Lalu iya madah Jesus ukai Tuhan. Menyadi enti lebuh orang nyebut Jesus ukai Tuhan, nya antikristus. Anang ngarapka nya, anang ningaka nya laban nya pemula. Mayuh ajar di menua di dunya di uh, di luar kitai ke saritu di Malaysia, ba Sarawak, ba Sibu tu mayuh. Ke ngena muzikal aku enda nibuh nyebut kita nemu au. Ke udu ngagai rumah ngetu ngetuk pintu orang madah ke Jesus ukai Tuhan. Jesus nya nabi. Jesus nya semina alat. Jesus nya ukai Tuhan. Nya orang ke bula. Anang ninga ke utai ke orang nya, ku John. Lalu biak mega bisi madah, oh indai, Tuhan bisi indai. Tauka bisi nyebut, bisi siku Jesus, ukai Jesus Kristus ke suba, tang bisi siku Kristus ke baru, tu nama iya, ku orang. Anang ngarapka nya. Bisi mega ajar nya ari menua bukai datai ke itu. Jesus bisi Tuhan. Eh nama tu Jesus bisi indai, indai Tuhan, apai Tuhan. Laban apai, laban Jesus bisi apai lalu bisi indai. Jadi dalam Tuhan, kita enda tau nak berhati-hati. Enti sida ngena jaku Bup Kudus. Sida ngena Alkitab madah ngagai kita tu jaku iya. Peda kita ah tu madah ke Jesus ukai Tuhan. Arap ke kitai laban kitai enda kala macha Bup Kudus. Meda nya ke mimit diubah iya enda meh kitai nemu. Nya alai ku aku enggai ke kitai ditipu orang kitai enda tau enda bisi penemu pasal jaku Tuhan. Laban lebuh kitai nadai penemu pasal jaku Tuhan, kitai senang dikemula. Nya alai suah dalam ajar aku ngasuh kitai meruan dalam jaku Tuhan. Bacha jaku Tuhan. Ti kitai berati ke jaku Tuhan dibacha kitai pagi tu siti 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 dibacha kitai. Bacha nya belubah-lubah nibuh berumban. Perati ke jaku nya nama utai ku iya. Ubah runding ati kitai menyadi. Awakka kitai nyadi orang ti bepenemu pasal jaku Tuhan. Amin. Anang mudah dikemula. Laban bisi mega orang nyebut, oh arap ke Jesus aja, nibuh arap ke apai. Laban Jesus aja udah cukup. Sapa nyangkal apai, nyangkal anak. Sapa nyangkal anak, nyangkal apai, ko Jesus. Nya alai, berhati-hati. Kita mesti arap ke apai. Kita mesti arap ke anak. Kitai mesti arap ke Roh Kudus. Ba ajar kitai AG, Assembly of God, kitai arap ke Tritunggal, tiga dalam satu. Tiga dalam satu. Men Apai, Anak, Roh Kudus. Enti ajar ke kelimpah ari tiga tu, sapa ke nyangkal tiga tu, Allah Taala mega deka nyangkal orang nya. Laban lebuh nuan nyangkal Apai, nuan nyangkal Anak. Laban lebuh nuan enda arapka Anak, nuan mega enda arapka Apai. Enti nuan arapka Aku, ku Jesus, nuan mega arapka Apai. Laban enti nuan meda Aku, nuan meda Apai, ku Jesus madah ngagai bala murid iya. Maya Jesus ke agi di dunya tu, nya alai menyadi anang besangkalka Jesus. Enti ajar orang nya bisi nyangka Jesus, nibuh ka enggau nya agi. Nibuh ka ninga ke nya agi. Laban nya bula. Laban kereja Sitan tu endang bula. Ngemula ke kitai, nesat ke kitai. Amin. Bisi sekeda ngajar Jesus ukai Tuhan. Ngaku diri orang gerija, ngaku diri kami tu Kristian. Laban ti nuan ngumbai diri empu Kristian, nuan arap ke Kristus. Jaku Kristian, Christ, orang ti diempu Kristus, orang ke enda nyangkal Jesus, nya ke dikumbai Kristian. Tang lebuh nuan nyangkal Jesus, lebuh pengidup nuan enda nitihka ajar Jesus, nuan ukai orang Kristian. Taja pen nuan ngumbai diri empu Kristian, tang pengidup nuan enda nitihka Bup Kudus. Nuan agi bula, nuan agi butang, nuan agi enchuri. Pengidup nuan enda nitihka ajar Jesus. Enda nitihka ajar Tuhan. Nuan ukai orang Kristian. Tang nama? Nuan munsuh Kristus. Laban nuan nulak ajar Jesus. Laban nuan ngai ngasika ajar Tuhan. Nuan ninggalka Tuhan. Ka kitai nyadi munsuh Kristus. Ka kitai beperang enggau Tuhan. Kitai ka setanah tauka ka ngelaban Tuhan. Di luar dia mayuh. Mayuh. Mayuh orang ka nesatka kitai. Mayuh munsuh Kristus tang sida tu baka nama do, uh, serigala bebulu domba. Nemu kitai serigala bebulu domba? Iya serigala tang ngena karung baka domba. Ajar nya munyi ke ajar ari Bup Kudus tang ke bendar iya, iya anti Kristus, iya munsuh Kristus. Ajar iya limpang ari Bup Kudus. Tang kitai enda berati enti kitai enda dalam jaku Tuhan. Nya alai aku selalu suah tatuk nyebut. Kitai anang enda berati ke jaku Tuhan. Laban jaku Tuhan tu ukai untuk pastor aja. Ukai untuk uh, pemimpin gereja. Laban jaku Tuhan ungkup ke semua kitai. Nya alai tiap-tiap iku kitai enda tau enda nama? Enda tau enda berati ke jaku Tuhan. Minta ajar. Lebuh kitai di rumah nadai orang ngajar kitai. Roh Kudus ulih ngajar kitai. Nama kebuah aku nyebut Roh Kudus? Kitai meda dalam ayat ke-27. Tang ba pasal kita empu, roh ti udah diterima kita ari Iya, iya nya Jesus, meruan dalam kita. Nya alai kita enda begunaka orang ngajar kita, laban roh Iya ngajar kita semua utai. Lalu ajar Iya endang amat, ukai utai ti bula. Nya alai, munyi tu udah diajar ngagai kita, awakka kita meruan dalam Iya. Roh ke diterima kita, roh ke diberi Tuhan ngagai kita, Roh Kudus ke bisi nguan ati pengidup kitai. Iya nya Roh Kudus ke nusui, iya ke madah, iya ke ngajar kitai pemendar ukai utai ti bula. Nyadi lebuh kitai mansik diri empu, minta Roh Kudus ngajar kitai. Lebuh kitai macha jaku Tuhan, Tuhan nama jaku nuan tu? Roh Kudus saup aku. Roh Kudus deka nyaup nuan laban iya nyadi penyaup nuan. Iya nyadika pengajar nuan enggau aku. Baka nya mega kami ke nyediaka Bup Kudus, uh, nyediaka khotbah. Kami besampi minta nama utai ti ku Tuhan. Roh Kudus iring kami nama utai ti patut disebut. Lepas sebedau ngajar ngagai orang bukai, kami dulu diajar. Jaku Tuhan tu ngajar aku kelebih dulu sebedau aku mai nya ngagai kitai ke ninga sekali tu. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Oh. Kitai patut selalu bepanggai ba Roh Kudus. Laban kitai enda meda Jesus sehari tu. Tang enggau pengarap kitai arap ke Jesus. Laban jaku Tuhan lebih diberekat orang ke arap taja sida enda meda. Lalu kitai bisi Roh Kudus ke nyaup kitai. Minta Roh Kudus nya ngajar kitai. Minta Roh Kudus nya madah ke kitai nama jaku nuan. Lebuh nuan enda mereti ke jaku nya bacha. Oh Tuhan aku enda nemu nama jaku nuan nya. Laban lebuh nuan besampi ngagai Tuhan, nuan nanya nama utai ti ku Tuhan. Tuhan tentu madah ngagai nuan enggau aku. Amin. Amin. Kita meda 1 John 4 ayat ketiga. 1 John. 4 ayat ketiga. Lalu semua roh ke enda ngaku Jesus udah datai nyadi mensia ukai roh ti datai ari Allah Taala. Roh nya roh munsuh Kristus ke udah didinga kita deka datai lalu endang udah bisi di dunya tu. Lebuh orang nya enda arapka Jesus, lebuh orang ngajar Jesus nya Tuhan ukai nyadi mensia, lebuh orang besangkalka Jesus, iya nya roh munsuh Kristus. Nyadi Roh Kudus kitai, kitai ke udah ditata, kitai ke udah diiri enggau Roh Kudus, kitai nemu roh munsuh Kristus nya. Laban Roh Kristus enda kala besangkal ke Kristus. Laban Roh ke datai ari Tuhan enda kala nyangkal Jesus nya Tuhan. Tang enti iya nyangkal Tuhan, orang nya anti-Kristus. Jadi kitai berati, au, Roh Kudus ke bisi dalam kitai ulih madah ngagai kitai, iya baka bisi meri signal, ting ning ning ning, tu ukai ari Kristus. Lebuh kitai dipenuh oleh Roh Kudus. Lebuh kitai bepanggai ba Roh Kudus siku aja. Kitai meda baru dalam 2 John 1 ayat ketujuh. 2 John ayat ti ketujuh. Mayuh orang ke penipu udah pansut ngagai dunya. Berati kitai. Di dunya tu ku aku tadi mayuh penipu. Mayuh udah datai nipu kitai. Sida nya orang ke enda ngaku. Orang ke penipu nya nama tadi? Sida nya orang ke enda ngaku Jesus Kristus udah datai nyadi mensia. Nya meh orang ke penipu ke munsuh Kristus. Orang ke dikumbai anti-Kristus. Orang ke dikumbai munsuh Kristus lebuh iya enda ngaku Jesus datai ke dunya nyadi mensia. Lebuh madah Jesus semina nabi. Jesus semina mensia. Jesus bebini. Nyadi, nya ukai ari Kristus, tang ari munsuh Kristus. Nuan enggau aku mega anang nyangkal Jesus Kristus laban iya endang amat Tuhan. Bukti chukup ba Bup Kudus. Sehari tu semaya enggau jaku Tuhan agi bedau, agi nyata. Jesus agi ulih nyumanka kitai sehari tu. Jesus agi ulih ngerejaka pengawa ajih iya sehari tu. Amin. Nama kebuah? Laban Kristus nya endang amat Tuhan ke nyadi mensia. Iya nemu, iya diregang, iya parai, lalu ditubak. Tiga hari angkat pulai idup baru, iya niki ke serega lalu duduk sepiak kanan Allah Taala. Ti kitai beratika jaku Arab. Lalu ba pengujung tu, baka ni ko kitai awakka kitai nemu Nama tu nemu sapa antikristus, baka ni gaya antikristus, lalu baka ni awakka kitai enda ulih nyadi, awakka kitai enda nyadi baka antikristus. Awakka kitai tu tadi uhh nama tu enda nyadi sebagi ari munsuh Kristus. Laban munyi ku aku tadi kitai ulih nyadi antikristus. Pastor kitai ulih nyadi antikristus. Orang Kristian ulih nyadi antikristus. Enti sida iya enda beati-ati. Lalu baka ni chara kitai awakka kitai nama nya tadi enda nyadi anti-Kristus? Iya nya terang sekali jaku Tuhan nyebut ngagai kitai ba dalam 1 John 2 tu. Ti kitai beratika ayat ayat ke dibacha kitai nya tadi ari ayat uhh ari ayat ke 24 sampai ke baruh iya nyebut meruan dalam iya. Meruan dalam iya. Amin. Ayat ke-28 nya alai anak meruan dalam iya. Ngambi kelebuh iya dipandangka kita deka kempang ati lalu enda malu bediri di mua iya lebuh iya datai. Lebuh Jesus datai, kita enda malu. Kita enda diburu Jesus. Kita enda dikumbai anti-Kristus lebuh kita nama? Meruan dalam Iya. Ayat ke-28, meruan dalam Iya. Amin. Ayat ke-27, ba, ba pengujung, baris pengujung, awakka kita meruan dalam Iya enggau saup ari Roh Kudus. Amin. Meruan dalam Jesus, meruan dalam Tuhan. Nya alai jaku Tuhan nyebut, enti kita deka bebuah, meruan dalam aku, dalam John ke-15, nyebut ngagai kitai, pun enda ulih bebuah enti iya enda nama tu enti iya enda uhh dan enda ulih bebuah enti iya enda nama nya meruan dalam pun. Baka nya mega kitai. Kitai mesti meruan dalam Jesus Kristus ngambika kitai enda mudah ditipu, ngambika kitai enda mudah dikemula ke munsuh Kristus. Meruan ngiga pemendar. Laban orang ke nadai pemendar, iya deka dikemulaka. Laban dalam pemendar nadai pemula. Giga meh pemendar, carilah kerajaan Tuhan dan kebenarannya enggau pemendar iya enggau pengelurus Tuhan. Giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus iya. Nyadi kitai selalu deka ngiga pemendar. Nama pemendar nya? Jaku Tuhan. Selalu ke gerija ninga ke jaku Tuhan. Au, lebuh kitai kena ulih gerija selalu ninga ke khotbah tiap minggu anti meh jam 10 ah. Dinga ke meh renungan pagi kitai. Au, dua kali tiga kali dalam seminggu. Seruran datai ngagai Tuhan nyembah Iya. Enda ngira ba dini-dini, enda ngira kemaya. Laban Jesus udah madah, Sembah meh aku dalam roh enggau pemendar. Bila-bila masa ba dini aja, sembah meh Iya. Ukai semina di gerija, tang ba dini-dini aja kitai ulih nyembah Kristus. Amin. Sembah Iya enggau roh enggau pemendar dalam jaku Iya, dalam pengelurus Iya, dalam kejujuran ati kitai. Kitai enda tau enda datai ngagai Tuhan. Amen. Terus meruan nitihka perintah Tuhan. Laban lebuh kitai meruan dalam Tuhan, nama kebuah kitai patut meruan dalam Tuhan? Lebuh kitai meruan dalam Tuhan, kitai bisi penemu. Penemu pasal Allah Taala, penemu pasal jaku Tuhan. Nya alai Enggau nya tadi kitai ulih nyeliahka diri, kitai ulih ngelarika diri ari ti limpang, ari ti ditesatka penipu, ari ti nama tu ari ti ditesatka roh ti bula, iya nya munsuh Kristus. Enggaika kitai tadi dibai orang ngelaban Kristus, nyadi dibai orang setanah enggau munsuh Kristus, laban kitai mesti setanah enggau Tuhan. Lebuh kitai setanah enggau Tuhan, sapa ulih ngelaban kitai? Nya alai menyadi, teruska pengarap kitai. Amen. Kitai betemu baru ba siri ketiga pasal antikristus. Kitai meda nama antikristus ti ku pemandang. Nya alai antikristus menyadi ukai chip, ukai vaksin, ukai nama-nama. Kitai udah berati sapa antikristus, sapa ke ulih nyadi antikristus. Nya alai ibun pengidup kitai, jaga pengidup kitai enggaika kitai nyadi sebagi ari raban munsuh Kristus. Nya alai menyadi aram kitai besampi pagi tu. Haleluya. Apai di serega kami beterima kasih ke jaku nuan pagi tu. Laban jaku nuan udah ngajar kami. Laban jaku nuan udah meransang kami. Nya alai Tuhan, ke sekali tu, kami nyerahka diri ngagai jari Nuan. Awakka kami Tuhan semampai arapka Nuan, arapka Jesus Kristus, arapka Nuan ti udah nganjung Iya, arapka Jesus Kristus nyadi mensia. Nya alai Tuhan, kami nyerahka tiap iku kami. Awakka kami enda senang ditipu. Awakka kami Tuhan enda senang dikemulaka munsuh Nuan. Ke di luar din. Nya alai Tuhan, awakka pengarap kami tegap lebuh kami ninga jaku Nuan, lebuh kami ninga kajar Nuan pagi tu. Awakka pengarap kami makin diperansang. Awakka pengarap kami makin betumbuh, mansang besai Tuhan. Nya alai kami nyerahka tiap iku kami pagi tu Tuhan. Aku nyerahka semua sida. Awakka Nuan terus ngelindung, nyaga ngemata sida Tuhan. Berkatka sida Tuhan. Enti sida sakit, Nuan nyumanka sida diatu. Dalam nama Jesus. Pia mega Tuhan, sida iya ti tusah ati, ku besampi minta pemaik pemerindang Nuan enggau sida. Nama aja utai dipegunaka sida Tuhan, Nuan meri sida iya. Nuan nyediaka sida iya laban Nuan Tuhan ti pengibun sida iya Tuhan. Terima kasih Apai, aku nyerahka semua kami. Dina ngira dini aja endur kami Tuhan. Pagi tu aku nyerah ngelindung sida iya enggau darah nuan Jesus. Lindung kami enggau darah Jesus Kristus kelebih ari kelebih agi ari penyakit kubit tu. Pia mega Tuhan saup menua kami, saup perintah kami. Awakka perintah kami Tuhan. Uh, pia mega kami nyerahka semua kami raban dutur, raban misi, awakka kami Tuhan diberi nuan pengering kelebih agi nempuh penguji, nempuh masalah penanggul ba menua kami enggau seluruh dunya. Nya alai Tuhan terima kasih kami nyerahka semua tu di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Semua kitai nyebut amen. Tuhan merekatka kitai. Betemu baru kitai ba gempuru kitai ke sekali uh, nyin ila ba minggu baru aku agi mai kitai ba antikristus. Nya alai aram kitai sama nitihka khotbah besiri tu ngambika kitai bisi runding pasal antikristus lalu baka ni ke kitai ulih. Ngelaban ari utai ti bula. Au kelebih agi diatu zaman internet, zaman teknologi. Au nya alai shalom nyadi Tuhan merekatka kita.